Pamiarsa, budayawan Kota Denpasar, I Gede Anom Ranuara, ngwedarang indik semertin tawur miwah Yamaraja ring dresta Hindu Bali. Ring basa Bali, kruna tawur mateges naur utawi bayah, raris Yamaraja mapaiketan sareng kauripan sane ngabungang pahan-pahan spiritual. Manut Anom Ranuara, yening selain saking puja Pandita Buddha, frasa Yamaraja Nama Siwaya, madue semertin antuk ngabungang pahan-pahan kauripan, ring sesela inucap wenten integrasi pantaraning Ya, sane nyihnayang pamargin kauripan, Buddha, sane munggah ring tradisi Hindu Bali, dados panyeimbang ring tengahing siklus inucap. Upacara caru Yamaraja, sane pinaka pahan upacara inucap ketahnyane nganggen kambing cemeng utawi kambing hitam cihna kauripan, miwah kucit butuan sane durung materes. Kucit butuan pinaka lambang lingga, nglintangin simbol palus inggih punika poros utawi pusat. Ring pamargin tradisi Bali, poros katah kabaos purus, sane mapaiketan sareng lingga. Ring upacara inucap, pinaka panyikian pantaraning lingga antuk unsur maskulin nyihnayang Siwa saha yoni antuk unsur feminin pinaka cihna Buddha. Indike inucap jangkep ring puja Yamaraja Nama Siwaya, inggihan Buddha pinaka dados yoni, raris lingga inggih punika Siwa. Babi yang belum dikebiri, jelas ada talusnya. Ya, talus ini sama dengan, apa namanya, poros. Poros di Bali disebut purus. Purus ya sumber identik dengan lingga. Makanya di sini ada penyatuan antara, apa, lingga dan yoni. Perannya di sini adalah Buddha dalam konteks ini adalah sebagai yoni, sedangkan lingganya adalah Siwa itu sendiri. Makanya pujanya Yamaraja Nama Siwaya. Ini adalah Buddha dalam kaitan ada Ida Pedanda Buddha. Dalam hal ini biasanya menyatukan dalam yang di atas dengan yang di bawah. Anom Ranuara ngwedarang, ring pamargin upacara agama ageng ketahnyane pinih kidik kapuput tigang diri sulinggih, inggih punika Ida Pedanda Siwa, Ida Pedanda Buddha, miwah Resi Bujangga. Ring pamargin upacara inucap pinaka cihna tur pangeling-eling kramane, indik mabuatnyane ngemit kahanan imbang pantaraning spiritual, alam, tur kauripan sarainan kramane. Hendra, Bali TV.